Ok, nos ta cuminsa cu un actividad na Cas di Regata djadomingo e dia 19 na di 3 atardi pa mitar di 8. Nos tin algo cu e boto di bela, un contest, bo por bay den boto di bela y tambe nos tin informacion y wego cos di Tribon tambe. E dia djaluna pa djabierna nos ta hasi kos ku e sentro di bario banda di media bus. So tur sentro di bario nos ta bishita, nos ta duna les na muchanan i nos tin un mesa pafó serka di media bus pa duna informashon, wego di tribon, algu pa e muchanan i e sentro di bario. E anochi nos tin, let's see, djamars. Nos tin e anochi di pelicula. Nos a pidi e pelicula Great White Shark 3D y e seman di Tribon y tambe otro seman nos nos ta ofrece un cine pero costa shete cincuenta pa entrada y es un pelicula hopi bunita hopi bella y nos ta spera cu hopi hende ta ta disfruta e pelicula aki. Na unda bo wak e pelicula aki? Empire Cinema. Ok, so djamar ta e e e e launch di ese pelicula, e prome bes cu cu e hende di Dutch Kingdom ta wak e e e pelicula aki. Ta como 40 minutos y tur di di free diving y great white shark. Ok, djarazon anochi di shete pa ocho nos tin un un presentacion na CIEE. E bida straño di Tribon. Como hopi leuk, hopi cos bunita di Tribon, con ta comporta abaho di laman. E otro anochi, djaweps, nos tin un anochi di quiz na Little Havana con premio y Meneer Wynen ta MC e nochi aki y ta di ocho pa nuebe. 60 pregunta, bo por siña di Tribon, si bo sa hopi di Tribon bon, si no ta bon tambe, ok. E e dia final djasabra 25 di juni nos tin algo aki serka di El Mundo, serka di Time Capsule durante e Taste of Bonaire nos tin un Shark Art Extravaganza. Tur hopi hende, mas ku shien hende a duna art na Stinapa pa un kompetensia ku nos tin i nos ta anunsia e ganadónan di e kompetensia aki na shete or. Nos ta aki di seis pa dies or djasabra, pero shete or nos ta duna e premio na ganadónan. Nos tambe tin wega i banda i hopi kos, músika pa e hendenan pa siña algu di Tribon tambe. So esei ta e programa pa e siman di Tribon. Nos ta espera ku hopi hende por bin partisipá, ban Cairo, tur asina.